الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين أما بعد قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Puji dan syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan nikmat karunia kepada kita sekalian sehingga kita dapat berkumpulan bermajelis memutalaah membacai kembali kitab-kitab orang bahari yang dengan harapan kita membaca itu kita berharap akan mendapatkan ilmu yang bermanfaat bagi hidup kita, ilmu yang membawa derajat kita kepada derajat yang tinggi, itu derajat takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Far'un, ini satu cabang. Far'un ai hada far'un, ini bermula, ini satu cabang. Seorang wali ketika menikahkan perempuan perwaliannya, ketika mengijabahkan, seorang wali mengucapkan mahar, menyebutkan maharnya berapa. Sekali dijawab, dikabul atau dijawab oleh calon laki-lakinya, kadang mengucapkan mahar. Hukumnya apakah boleh, apakah sah akad nikahnya? Abahnya pengantin binian mengucapkan maharnya, sekalinya lakiannya kadang mengucapkan mahar. Lau qala al-waliyu, jikalau berkata oleh walinya, wali abahnya kah atau kainya kah atau dangsanaknya kah, ujar si wali, zawwajtukaha bimahri kada, zawwajtukaha bimahrin kada, aku kawinakan akan engkau, aku kawinakan akan engkau akan dia. Hak itu kembali kepada biniannya, kaf itu kembali kepada lelakiannya, tu itu kembali kepada wali. Aku kawinakan akan dia, akan engkau akan dia, bimahrin kada, dengan mahar seperti ini, mahar seperti ini. Misalnya maharnya berapa misalnya. Faqala zawju, maka dijawab atau dikabul oleh si lakinya, qabil tu nikahaha walam yakul hada ala hada sodaqi. Ujar si laki, qabil tu nikahaha, aku terima menikahinya, walam yakul ala hada sodaqi, dan tiada mengatakan ia, kada menyambat ia seorang laki yang mengabul tadi ala hada sodaq, atas ini mahar, kada menyebutkan maharnya. Abahnya sudah menyebutkan maharnya satu miliar misalnya, maharnya 1 miliar. Abahnya menyebutkan, sokanya lakiannya kada menyebutkan.
sahhan nikahu bimahril mithli, maka sahlah nikahnya itu dengan mahar misil. Mahar misil itu mahar pasaran di tempat itu. Mahar pasaran ini namun terjadi kalau bina terjadi perceraian sebelum dukhul. Lakinya kada menyambat, abahnya menyambat semelian. Misalnya lakinya kada menyambat, lalu terjadi perselisihan, lalu terjadi perceraian sebelum berkumpul, maka nang laki itu bisa mengambil duitnya kembali cuma sekedar mahar misil. Berapa pasaran orang di situ? Misalnya pasaran di kampung 20 juta, berarti 20 juta dibagi 2. Kalau diambil itu 20 juta, kadang nang semelian itu kalau diambil lagi. Kenapa jadi kadang kalau diambil semelian? Kadang nang semelian itu kada pasaran, kada mahar pasaran. Semelian long luar biasa kalau semelian kata. Orang banyak bilang dah ada, bilang jarangnya kayak itu kalau nang ambil nang semelian itu bagi 2 nang kawah hanya nang disebutkan maharnya mahar misil. Kenapa? Karena laki waktu akad nikah kadang menyebutkan mahar, kadang menyebutkan mahar. Khilafan lil Barizi, bersalahan atau beda pendapat Imam Barizi. Kalau Imam Barizi menyebutkan namun lakinya kadang menyebutkan mahar, walinya menyebutkan mahar, lakinya kada. Itu menurut Imam Al-Barizi kada sah aja sini. Kenapa jadi kada sah? Karena pada ketika itu ketiadaan terjadi persesuaian, kada sesuai lawan ijab lawan qabul, kada sesuai. Nang maijab akan menyebutkan mahar, nang mengabul kada menyebutkan mahar, berarti kada sesuai ujar Imam Al-Barizi. Makanya ujar Imam Al-Barizi akad nikah itu kada sah ujar Sidin. Ujar Imam Al-Barizi pada sah nikahnya. Tapi menurut kebanyakan ulama sah aja, ya sahhan nikah cuma bimahril mithli, dengan mahar misil. Arti mahar misil itu mahar pasaran orang banyak, mahar misil. La yasihun nikahu ma'a ta'liqin kal bai'i bal aula bi ikhtisasihi bi mazidil ihtiyati. La yasihun nikah, kada sah jua akad nikah, bakat nikahnya kada sah ma'a ta'liqin beserta bataklik, balamun lamun ka ini lamun bataklik ngarannya. Sama bandingannya kalbai, seperti orang jual beli lamun bataklik kada sah jua. Apalagi nikah lebih aula lagi dengan berihtiyat, berhati-hati atau berhati-hati tadi berihtiyat. Sama seperti jual beli bal aula, bahkan bataklik pada ketika nikah itu aula, lebih aula lagi kada bolehnya. Likhtisasihi, karena tertentunya bimazidil ihtiyati, dengan menambah-nambah, dengan bertambah-tambah al-ihtiyati, berhati-hati atau berihtiyat. Itu misalnya, atau misalnya kena bertaklik, ada salaman baca taklik kata bapak kan bahasa sudah tentu akad nikah biasanya ada suruh baca taklik, ada ini akad nikahnya nang bataklik berkaitan dengan sesuatu pekerjaan, taklik namanya. Misalnya ka ayyaqulal abu lil akhari in kanat binti tulliqat aw i'taddat faqad zawwajtukaha faqabila thumma bana inqida'u iddatiha wa annaha adinat lahu fala yasihu li fasadis sibati bita'liqi. Seperti berkata abahnya, walinya berkata kepada seseorang lil akhali, bagi orang lain. Maksudnya orang lain ini jangan minat tujuannya cuma kada tentu lagi.
Ujar abahnya bapandir lawan seseorang. Pandiran aja nih. In kanat binti, jika, nah taklik itu jika ada anak perempuanku tulliqat, sudah ditalak oleh lakinya, sudah ditalak orang nih, ini anaknya sudah balakian, lamun anakku itu sudah ditalak lakinya, ya abahnya nih, awe tadat, atau sudah baidah, atau sudah habis idahnya, faqad zawwajtukaha, maka sungguh itu bahasa ditahqiq, kalau maka bujuran tuh bahasa kita, aku nikahkan, aku kawinkan akan engkau, akan dia. Aku sungguh bujuran tuh, aku kawinkan akan engkau, akan dia. Lalu ujar laki-laki yang mendengar ucapan itu, ujar laki-lakinya, faqabila qabiltu nikaha, belum terima menikahinya, ujar lakiannya. Summa bana, kemudian nyatalah, jelaslah, al-inqidhu iddatiha, tuntung jo sudah idahnya, dan bahwasanya adinat lahu, perempuannya pun maidinakan saja, dikawinakan si anu tadi. Wa annaha adinat, dan bahwasanya si perempuannya adinat, memberi izin aja lahu baginya, bagi walinya, bagi abahnya, sahaka akad nikahnya. Pada yasihu, maka kada sah akad nikahnya. Kenapa jadi kada sah? Lipasa disiroti bitalik, karena rusaknya sigot akad nikah, bitalik dengan sebab ada taklik. Lamun jika ada sah akad nikahnya, berbuat betaklik panganannya, betaklik. Lamun anakku itu aja, anak perempuanku itu sudah ditalak oleh lakinya, pada ketika mengucapkan itu kada tahu lagi, wali kada tahu ditalak atau sudah atau belum, atau sudah habis idahnya. Tahu anak perempuannya ditalak lakinya, cuma idahnya habis atau belum kada tahu lagi. Ada waktu mengucapkan nih, jika anak perempuanku itu sudah habis idahnya misalnya, maka sungguh aku kawinkan akan engkau, akan dia. Ujar lakiannya, ulun terima nikahnya. Sekalinya dasar jelas dia nyata, dia dasar habis idahnya sudah. Idah perempuannya dasar habis sudah. Dan ditambah pulang babinnya mengizin akan juga. Babin yang beri izin dia nikahkan si anu tadi. Kada sah itu kenapa? Kenapa ada lamunnya, ada jikanya. Jika betaklik, kada boleh betaklik. Lamun baca taklik lain pulang itu hanya sudah akad nikah baca taklik, jadi itu lain. Ini maksud waktu akad nikah betaklik. Kenapa jadi kada sah? Kada sah karena rusak sigotnya dengan sebab ada taklik, berhubungan dengan sesuatu. Wa bahasa ba'duhum, ada lagi ucapannya yang mirip-mirip lawan taklik, dibahas oleh para ulama. Sebagian ulama membahas masalah itu, ucapan wali lawan seseorang laki-laki yang mirip-mirip lawan taklik, cuma ada taklik ada. Wa bahasa ba'duhum, dan membahas oleh sebagian dari mereka itu ulama-ulama, as-sihhata, akan sahhaja pada ucapan. Misalnya ujar walinya, in kanat fulanatun mauliyati faqad zawwajtukaha, jika ada si fulanah, siapa ngarannya, fulanah perempuan perwalianku, mauliyati perempuan perwalianku, faqad zawwajtukaha, maka sungguh aku kawinkan akan engkau, akan dia. Boleh aja gitu aja. Atau lagi wafi dan pada zawwajtuka in syi'ta, aku kawinakan akan engkau lamun ikam hendak. Ada belamunnya dah. Jika panok cuma itu mirip-mirip dengan taklik, cuma sahaja jangan kita. Aku kawinakan engkau
namun nikah handap. Ujarnya Qabil itu ujarnya Qabil itu nikah atau belum terima menikahinya sah kita. Karena insyikta itu sekalipun ia benar taklik, kan ada kata-kata in jika ya Allah, tapi itu sebenarnya pada hakikatnya ada taklik, illa ta'liqa bil haqiqati, karena tiada ada taklik pada hakikatnya. Pada kata-kata in syi'ta itu pinanya pindah taklik, padahal ada pada hakikatnya jadi tidak ada taklik situ. Tidak ada jauh lebih kita nengah itu lah, akan nikahnya bertaklik taklik itu. Wala dan kada boleh jua atau kada sah jua nih nikahnya ma'ataqitin beserta dengan bawaktu berjangka waktu. Nikahnya sekalipun jangka waktunya itu 1000 tahun misalnya, atau mungkin belum hidup 1000 tahun ini, tapi berjangka waktu juga. Apalagi seminggu aja kita nikah aja. Sementara kita di sini misalnya kita nikah seminggu aja. Waktu akad nikahnya ulun terima menikahinya seminggu atau 2 hari atau 3 hari atau selama di hotel misalnya. Waktu kada sah juga waktu kita disebut dengan nikah mut'ah lah, mut'ah waktu atau nikah kontrak, nikah aja kontrak ya kan, kada boleh mut'ah karena itu mendigawi bubuhan Syiah menghalalkannya. Mun hanya Islam semalamnya kalau mut'ah itu boleh. Apa hanya Islam zaman jahiliyah mut'ah boleh, nikah kontrak. Kemudian dinasah pada waktu perang Khaybar, dinasah, hukum bolehnya itu dinasah pada waktu perang Khaybar. Kemudian dibolehkan lagi pada ketika Futuh Makkah, mut'ah nih. Pada ketika memerdekakan Makkah atau Futuh Makkah dibolehkan pulang mut'ah ini. Kemudian pulang pada ketika Makkah sudah merdeka diharamkan pulang. Kada boleh pulang nikah mut'ah sampai dan berkekalan haramnya itu sampai ke hari kiamat. Kada boleh. Nikah kontrak nih. Banyak aja long gawe gini nih di hotel-hotel misalnya, sama-sama masih di hotel 2-3 hari kena nikahnya, nikah kontrak atau berwaktu. Ada boleh orang nikah itu selawasan ya Allah, selawasan. Lamun aku nikahkan ikam dengan anak perempuanku seumur hidup engkau atau seumur hidup anakku misalnya, itu kada berwaktu karena seumur hidup. Itu ada apa kita? Ada ini aku nikahkan anak perwalianku dengan engkau berapa misalnya 3 hari misalnya, dan seminggu, itu mut'ah kita. Namun aku ulun terima menikahi anak pian seumur hidup, tidak apa saja. Seumur hidup ulun atau seumur hidup anak pian nih, boleh aja. Kalau apa kita itu warnanya kada mut'ah kita. Lin nikahi bi muddatin ma'lumatin au majhulatin, beserta dengan waktu. Lin nikahi untuk menikahinya, bi muddatin dengan masa yang sudah diketahui. Misalnya sebulan misalnya, kan masanya sudah diketahui oleh kedua belah pihak. Bininya tahu sebulan jaganya kawinnya, lakinya tahu sebulan jaganya, itu artinya bilangan harinya itu sudah diketahui. Au majhulatin atau kada diketahui lagi. Cuma kita nikah kontrak aja misalnya, kita kontrak aja kada diketahui berapa hari. Payang sudu maka akad nikahnya atau nikahnya
payah sudah rusak. Maka rusak oleh nikahnya. Kenapa jadi rusak? Karena sahih hadisnya ada larangan nikah mut'ah. Li sihhatin nahyi, karena sah tegahan, sah larangan an nikahil mut'ati daripada nikah mut'ah. Biasanya masih digawe bubuhan Syiah masih menggawe ini. Udah boleh lah. Sudah diputuskan pada hari merdekanya Makkah ada boleh lagi nikah mut'ah. Wa huwal muaqqatu, dan itu nikah nang dibatasi waktu. Muaqqat namanya nikah nang dibatasi waktu. Ada boleh kalau ini biasanya terjadi ketika terjadi mut'ah. Ini bisa juga terjadi pada waktu becina buta, atau kalau Cina buta, yang Belanda buta. Nah, ketika bini ditalak 3, kita boleh lagi kawin pula. Talak 3 sudah. Kemudian salah satu cara boleh bininya kawin dulu, ini lain laki-laki lain, kemudian beidah kan, habis idahnya kawin, beidah pulang, hanya kawin pulang basah. Nah jadi waktu nak pemulikan itu dicariakannya lakian, diupahakannya ngarannya satu mat jalan aja, semalaman jalan jana bahkan lupa anak waktu lah. Makanya nang diupahakan itu haram kalau gawiannya. Mencariakan laki nih lawan bini sekiranya kau berikan haram gawiannya. Cuma secara hukum sah sudah. Teman bininya misalnya kawin nih dengan laki-laki lain, sah sudah tuh. Cuma gawiannya itu haram. Jadi menurut senang bagusnya biar dikatakan bini itu kawin kan siapa jangan dicariakan. Itu pulang jangan dibatasi waktu pulang sarinya ini bininya juga ya Allah, nyelakinya sarinya anu kita batasi semalaman aja atau sekali aja itu dibatasi karena termasuk mut'ah juga tuh bisa kada sah juga nikahnya kena batas, jangan dibatasi ya Allah. Muakkad katanya walau bi alfi sanatin, dan sekalipun babatas 100.000 tahun. Belum terima aku kawinkan engkau dengan akad perwalian perempuanku 1000 tahun misalnya. Itu waktu makanya sekalipun kada sampai juga umur kita 1000 tahun, tapi termasuk waktu juga. Kada sah itu karena memuakkad mut'ah juga. Walaysa minhu, dan kada termasuk, dan tiada ia, artinya kada termasuk minhu daripada nikah mut'ah ma akan pekerjaan atau ucapan atau akad. Lau qala, jikalau berkata si wali, jar wali, zawwajtukaha muddata hayatika au hayatiha, ada termasuk mut'ah kita. Aku kawinkan akan engkau, akan dia, akan anak perwalianku, muddata selama hidup engkau atau selama hidupnya, selama hidup engkau atau selama hidupnya. Kada termasuk mut'ah jangan gitu. Kada termasuk mut'ah, kada termasuk takkid, kada termasuk waktu itu. Kenapa? Li'annahu muqtadal aqdi, karena bahwasanya kawin nang seumur hidup itu teh muqtadal aqdi, sebenarnya itu tuntutan akad dasar itu juga. Tuntutan akad dasar seumur hidup. Kada waktu kalau kita pinanya waktu bang pindah batas, tapi seumur hidup engkau itu kalau tuntutan akad. Salawasan jadi bini, salawasan jadi laki itu kalau. Bal yabqa asaduhu ba'dal mauti, tetapi tinggal atau kekallah asaduhu pengaruhnya, kekallah pengaruhnya ba'dal mauti sesudah terjadi kematian. Wa yalzamuhu bi nikahin mut'ati al-mahru wan nasabu al-iddatu, dan wajib akan dia akan suami
nang melaksanakan akad nikah mut'ah nih nang haram. Itu lamun sudah terjadi akad nikah mut'ah itu diwajibkan orang tuh bayar mahar. Sekalipun nikahnya haram sudah, cuma dibayar di maharnya wajib bayar mahar. Kemudian gugur kada kana had, kada kana hukuman lamun akad nikahnya itu bawali jua, ada walinya jua, ada dua saksi jua, cuma nikahnya mut'ah. Misalnya terjadi sudah berkumpulannya dua pasangan itu kada kana hukuman, lamun sudah tapi nikahnya tetap rusak. Artinya kalau dihukum yang ada hukum zina kan orang berkumpul lagi non binian ya Allah dapat had kalau namanya sama-sama bujang, kenapa hadnya dicambuk kalau 100 kali itu hadnya. Lamun balu-balu ya Allah itu dirajam sampai mati, itu hadnya batasannya nih hukumnya, hukum pidananya. Ada orang yang melaksanakan nikah mut'ah tadi kada kana hukuman, lamun waktu nikahnya itu ada walinya, ada dua saksi, kada terjadi hukuman, cuma akad nikahnya tetap rusak, batal kana mut'ah, cuma kada kana hukumannya. Lamun ketika waktu kawinnya itu nikah mut'ah nih, ketika akad nikahnya itu kada bawali-walian, kada basaksi-saksian, inya aja antara inya lawan biniannya, saksinya Allah Ta'ala langsung ajarnya. Itu sudah terjadi misalnya berkumpul, maka dapat hukuman. Apa hukumannya? Cambuk kalau masa-masa bujang, kemudian dirajam lamun balu ya Allah. Nah, dapat hukuman tak? Karena di samping akad nikahnya pasir rusak, tetapi orang itu kada hukuman karena ngarannya hukum apa nih, lianu zina kalau hukumnya berkumpulan binian lakian zina kalau hukumnya akadnya rusak, akadnya kada sah zina, maka dapat hukuman. Kenapa dia dapat hukuman? Karena waktu akad nikahnya itu inya jalan babiniannya bawali kada nya kita tuh buahnya kambut itu nya kada bawali-walian, itu kada bersaksi-saksian, saksinya langsung Allah Ta'ala, walinya langsung Allah Ta'ala. Nya itu buahnya tuh banyak kejadian sudah kayak itu. Nya ada imamnya yang membolehkan bubuhan apa nih munsyiah, bahkan nikahnya pun kada pakai wali, kada pakai saksi. Namun terjadi nikah itu, maka orang itu dapat siksaan, dapat hukuman. Namun di dunia kada dapat hukuman, di akhirat kena dihukum. Karena orang itu dianggap zina. Tapi namun terjadi nikah mut'ah, tetapi dihadiri oleh saksi jua, bawali jua, itu kada dapat hukuman. Kada dapat hukuman, kada cambukan, kada lagi dirajam, kada. Kenapa? Karena nikahnya dengan bawali jua, tapi kada sah juga nikahnya. Tetap nikahnya kada sah jua, nikahnya rusak jua. Cuma kisahnya kedua laki bini tadi kada dapat hukuman. Namun waktu akad nikahnya lengkap aja, ada wali, ada dua saksi. Lamun pada ketika akad nikah mut'ah itu kada basaksi-saksian, kada bawali-walian, maka keduanya dapat hukuman. Lamun kada duanya baik bujang, maka dapat hukuman cambuk 100 kali. Lamun balu, maka dirajam sampai mati. Dirajam. Wajib tuh mahamput lamun kita melimpas karena rajaman kita sampai mati tadi bang. Di akhirat tadi dituntut lagi kita melaksanakan rajam atau dilaksanakan had cambuk tadi. Namun tadi dilaksanakan di dunia, di akhirat kena dicambuk. Nyemal apa? Menggawi gawian zina ngarannya. Wa yasqutul haddu, dan gugur, artinya kata nih. Al haddu oleh had itu hukuman. In
uqida biwaliyin, jika diakadkannya akad nikah mut'ah. Ini kisah mut'ah kalau jika diakadkannya akan nikah mut'ah itu biwaliyin, maka wali juanya ada walinya juga. Wasyahidaini, dan 2 saksi juga kalian ada. Cuma nikahnya pakai waktu tadi kontrak. Itu kada dapat siksaan bang, tapi nya kada dapat hukuman yang ada. Cuma tetap hukumnya zina juga nya. Fa in uqida bainahu bainal mar'ati bang, lamun diakadkannya akad nikah mut'ah itu di antara laki-lakinya, wa bainal mar'ati, dan di antara perempuannya, wajibal haddu, antara inya aja berdua dalam gua malang misalnya atau di kamar berdua, inya mengijabkan, yang mengabulkan langsung walinya, langsung Allah Ta'ala, langsung saksinya Allah Ta'ala. Kada wali, kada saksi, wajibal haddu, wajib karena had gitu. Keduanya wajib karena hukuman. Hukuman apa? Hukuman zina. In wati abang tabinya, lamun hanya sekedar nikah mut'ahnya aja, ini aja berdua biniannya tapi belum wata. In wati'ah, jika sudah diwata'nya zina ngarannya Allah menyebaluman lagi kan dapat menjaga hukuman dia lagi. In wati'ah, jika sudah digawinya sudah, maka wajib dihad orang itu. Ini pun wajib had ini namun inya mengaku ulang lain lah. Namun inya kada mengaku siap dan tahu nya dua biniannya aja. Ngaku misalnya nak ada hatta pada hukuman. Wahai tu wajibal haddu, dan sekira-kira wajib kana had kana hukuman, hukumnya cambuk 100 kali. Lam yasbutil mahru, kada tetap lagi mahar. Mahar itu kada kisah mahar lagi. Kenapa orang itu kan hukuman? Kada bayar mahar macam-macam lagi nya bang, tapi kan hukuman. Wala ma ba'dahu, dan kada jua ma ba'dahu, barang yang sesudahnya. Katakan aja sudah waktunya, katakan aja hukuman. Nitik itu lah. Itu hukumnya. Namun ada terjadi nikah mut'ah yang sudah digawinya, hukumnya jelas fasid. Nikahnya akad nikahnya fasid, rusak, batal. Lamunnya berkumpulan, berarti berkumpulannya itu zina ngarannya. Makanya wajib orang itu karena had. Biasanya membuat Syiah yang bawa-bawa masalah ini, karena namanya dalam mazhab Syiahnya masih membolehkan. Kan Syiah itu termasuk daripada golongan nang Nabi nang 72 ya Allah, semuanya kan masuk neraka kecuali satu golongan yang diantara baina farsin wa damin khalisan lisyaiqan lisyaribin. Kalau di tauhid ada Allah itu di tauhid. Termasuk nang sesat itu termasuk Syiah. Di antara kesesatan Syiah itu bubuhannya memusuhi badalun Sayyidina Ali ya Allah. Ayo kada mengagungkan Sayyidina Ali ya Allah. Mengagungkan Sayyidina Ali sampai Abu Bakar, Umar dan Utsman dikafirkannya. Itu jadi antara kesalahannya nih. Ada mengalami sahabat semuanya orang baik-baik semuanya bahkan wali berataan. Hanya Sayyidina Ali dan keturunannya yang diagungkannya, sedangkan yang lain-lainnya dianggapnya kafir atau Syiah. Di antara kesesatannya nih. Kemudian lagi di antara kesesatan Syiah itu ya mahalalakan mut'ah. Mahalalakan nikah mut'ah. Itu Syiah itu di antara kesesatan bubuhannya. Padahal jelas-jelas hukum mut'ah itu sudah dinasah pada ketika Futuhul Makkah. Sudah jelas sudah. Wa yanaqidun nikahu bila dzikri mahrin bil aqdi,
bal yusannu dzikruhu bihi. Dan sohaja wayang aqidun nikahu, dan sohaja nikah, sohaja bila dzikri mahrin, dengan ketiadaan menyebut mahar. Kada menyebutkan maharnya waktu akad bil aqdi, pada ketika akad nikah. Bal yusannu, bahkan disunatakan menyebutnya itu berapa nang nyaman kita sebut. Mun bengalih bari cit-cit tuh kali kalau dengan maharnya misalnya 90.000, 99 rupiah, alih benar kan? Alih benar. Kalau tak salah kita nyambat. Tetapi sunat menyebutkan mahar. Wa kuriha, jadi pahala akad nikah itu bertambah dengan kita sebut maharnya. Wa kuriha ikhla'uhu anhu, dan dimakruhkan. Ikhla itu bahasa kita tiada menyebutkannya daripadanya. Kan makruh tuh, makruh pada menyebutkannya. Sekalipun boleh sah aja akad nikah, cuma makruh pada menyebutkan akad nikah. Apalagi si wali sudah menyebutkannya, si laki-lakinya kada menyebutkannya, itu makruh kan. Cuma sah aja. Naam jasadin law zawwaja amatahu bi abdihi lam yustahabba. Lamun seseorang mengawinkan jariyahnya, dikawinkan dengan budaknya, itu kada disunatakan menyebut mahar. Budak kawin dan budak lawan jariyah, waktu akad nikahnya kada sunat, bahkan makruh menyebut mahar. Lawanannya tak ketik harusnya. Wa syurita fi zawjati al-mankuhati khuluwun min nikahin wa iddatin min ghairihi, dan disyaratkan menjadi syarat pada bini atau istri al-mankuhati nang cagar dinikahinya nih, bini nang cagar dinikahinya, khuluwun, disyaratkan khuluwun. Khuluwun itu bahasa kita kada bisi suami masih kosong, khuluwun masih bebas, masih kosong min nikah daripada nikah, artinya kada bisi laki orangnya, kada bisi laki boleh kita nikahinya masih bebas, artinya namun orang ada bisi, masih ada bisi laki kada boleh, kada boleh. Kalau harus disyaratkan kada bisi laki, kada berkaitan lawan seorang pun menikahin daripada nikah. Wa iddatin, dan tidak sedang waktu iddah, kada waktu baiddah, biar sudah ditalak oleh lakinya cuma masih dalam iddah kada boleh. Kalau bahkan semalam pernah di penambahan mana kalau menyindir-nyindir gitu kada boleh. Kalau asal menyindir-nyindir boleh, tetapi nang nikah nang apa semalam makhitbah kan, makhitbah kada boleh, berdatang kada boleh, karena masih dalam iddah. Lamun sudah habis iddahnya aja situ, apalagi perempuan itu belum ditalak oleh lakinya, belum ditalak oleh lakinya, tapi waidatin, dan masih dalam iddah atau sedang beriddah min ghairi, dari orang lain. Lamun masih perempuannya itu masih dalam iddah tapi bakas bininya juga boleh aja pada habis iddah itu kan nikah memulihkan yang rujuk, asal jangan talak, asal jangan talak 3 aja, talak 1, talak 2 misalnya, bini ditalak 2 atau talak 1, maka masih dalam iddah, masih dalam iddah biniannya tinggal suci, boleh. Kalau lakian tadi datang langsung kada bernikah-nikahan itu sudah habis iddah aja bernikah bahasa pulang. Lamun masih iddah, cuma iddah dari orang lain, lakian lain, itu mah hendak habiskan iddah dahulu, hanya boleh kita berdatang sudah habis iddahnya. Masih belakian aja nggak boleh, sekalipun sudah 4 tahun misalnya kada dikumpuli laki lagi, atau kita nak dikawininya kada boleh. Kenapa? Karena ini masih statusnya masih bini si anu itu,
4 tahun 6 jadi sudah kada mengawini kada mengumpuli tapi lakiannya kada pernah menyerang digantungnya binyatnya Allah 4 tahun 5 tahun sudah kan mengumpuli lagi tapi kada pernah jatuhakannya talak diserahakannya kada pernah ditalaknya kada pernah itu masih bininya masih kada boleh dinikahi kita nikah apa talak digantungnya tadi kasihan jadi gantung wa iddatin dan masih dalam keadaan iddah min gai dari selainnya wa ta'yinun lahu pulang disyaratkan pulang babinian nang jaga dikawinin ta'yin ditentukan nang mana orangnya harus ada kata ditentuakan jadi kada kawan nang nikah ini nang kain jalan ukar kucing dalam karung rawat harus ada ketentuan nang mana karena orangnya anak pian nang mana nya 3 bisa anaknya sedih nang mana nang paling tuha kan nang anumnya kata start tolong tak enam sekali kan 3 ikom di sini nang mana harus ada ketentuannya jangan misalnya waktu akan nikah ikam aku kawinkan dengan salah satu dari 3 anakku nah ada salah kita ada ketentuannya itu ta'yin harus wajib disyaratkan ta'yin misalnya azawwatuka ihda banati aku kawinakan engkau misalnya waktu akan nikah nih jadi akan nikahnya ini kada sah nih aku kawinkan engkau dengan salah satu dari anak-anakku dengan salah satu daripada anak-anak perempuanku sini banyak bisa anak perempuan itu akad nikahnya batilun batal. Kenapa batal? Karena kada ta'yin walau ma'al isyarati dan sekalipun beserta dengan berisyarat ditunjuk sidin misalnya nang itu nah date bertiga nang itu nah sidin cuma kali disebut ngarannya bertentu dengan salah satu dari anak perempuan pun di antara nang bertiga kan aja nah di antara nang bertiga tuh pilih aja nang mana dapat tentu nang mana nang gandal kan halus kan nang sedang aja kan tadi ditentukan yang kan jadi sidin di antara salah satu di antara anakku nang bertiga gitu nah nang ngarannya ini nah kau kita ada bapak nang atau nang paling gandal misalnya nang paling gandal apanya nang paling tua itu maksudnya nang paling gandal nang paling tua udah itu tentu ngarannya ditunjuk sidin pulang orangnya nah itu nang paling tua nah sekalipun awaknya halus karena bedanya halus seperti nang lain tapi paling tua sahaja kita ketentu juga ngarannya kita sekalipun tadi disebut dengan namanya karena menyebut namanya itu kada wajib juga waktu akan nikah ya kalau menyebut nama perempuannya makanya boleh aja lantaran kada wajib juga boleh aja waktu akan nikah berganti nama ya Allah beitong orang aja lah akan nikahnya sekira bagusnya jadi ngarannya diganti waktu sebelum akan nikah Zainab perannya lu jadi tukang hitung kada bagus ini kada rasok lah nikah gina atau diganti ngarannya 4 ngaran aja jar 4 apa 4 huruf aja orang ngarannya nih sekira bagus sekira sesuai dengan nikah 4 huruf aja ngarannya barang lain apakah asal 4 huruf aja 4 huruf boleh aja ketika akan nikah diganti ngarannya kada Zainab tuh ada yang lain daripada Zainab 4 huruf tadi apa barang aja ngarannya ada apa itu akan jadi masalah berganti ngaran kita cuma yang bagusnya sebelum anak nikah tasmiyah itu ya lo ngerti ngaran pak sudah tasmiyah anyar melaksanakan akad nikah itu nang bagusnya kada batasmiyah kada apa juga ya ada batasmiyah itu kisah orang mengganti ngaran ketika akad nikah ada apa yang dihitung biasanya ini percaya benar hitungan percaya benernya sampai ngaran bini diubahnya ya pak ngarannya diubahnya juga ngaran cagar bininya diubahnya bahkan ngaran itu aja gitu diubahnya juga itu percaya benar hitungan jadi kita percaya benar jangan juga ya Allah cuma jangan tak
Jangan tatuhanakan lawan hitungan tah. Apalagi tatuhanakan lawan hitungan. Hari pengantin betapun juga hari ini jam turunnya jam ini. Semuanyaan betapun semuanyaan nang nyamannya kalau disebut tahunan kan. Asal hari baik aja ya kalau asal jangan hujan aja kan sama pengantin beneran ya karena hujan berapa aja ya kalau itu banyak betapun biasanya banyak tahunan dihitungan orang ini nah ini kada cocok aja orang nih harus diubah ngarannya paksa mau ubah ngaran maka mau ubah ngaran tuh waktu akan nikah aja kalau sedangkan ngaran di akta nikah atau buku nikah tetap ya ngaran yang dahulu juga karena kalau dialih-alih gitu di buku nikah itu kalau dialih-alih ngarannya sekali meneliti buku nikah maka sebenarnya waktu nikah berganti ngarannya ibu juga aja cuma bukunya itu kalau diganti-ganti di dalam buku ngaran dalam buku tetap yang ngaran waktunya lagi halus dia nah pun berurusan karena ke Jakarta itu urusan aja situ kalau aja ganti ngarannya cuma urusannya ke Jakarta situ ngalih-ngalih kalau ganti ngaran ya nya kadang ngaran itu juga nang merupakan rumah tangga ya bang merupakan rumah tangga itu saling pengertian saling pahaman itu malah dengan situ kan lain selesai sudah wayakfi ta'yunu biwasbin aisyaratin dengan situ kan wayakfi Allah subhanahu wa ta'ala a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka Fatihah bismillahirrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin amin Allahumma rizqna fahman nabiyyin wa sallallahu alaihi malaikati wa qurratul mustaqimah bi rahmatika ya arhamar rahimin sallallahu alaihi wasallam Wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.